Ümit gün ütüğünü tüstedin, kelbit kem keleni kelehelerdin. Ütüğü sayağa sasırdının, gündük ilerçiler bit. Xasır öbül aksın hasır duğun çağızkı ağa sefirgi taksar. Kel olur seherge hek veri bitin, sağalığı bit. Onun bir çağız ustada behini gıttı bilge bolun. Tördün ikki, otutağız toğuğun sette nömerge eriyen. Iyitiler gıtın beri gıtın söp, eğilde gıtın, derde gıtın söp. Bugünü beri bastıkı ilçitin gıtta bilhenler yakpın bağırabın. Ол күрдік Саха Республикатын урбанекторын сырдаты үлетігер әппеттір сектор салаятшыта Елена Михайловна Константинова бейхайл жеттір үті асырдана. Жа, бүгін бұл интерігенне емекепсетей болар, кем интерігергер бағалысты ғанатабын өссі түгіл түрденекке тұтағыз тұғын сеттен өмірге әлен үйтілар ғытын бері қытын сөп. Жәрі бұл әге бәғіт өлеғіт үлдәқ кен қабанынақ болар болдағы де. Оның болдағына жә бұл қайдақ жә үләлей қамсы жаға туы қайысқанан үләлейге де бағалысты бәғі. Атын үті ғасырданан қылғыстығы айтаққа бе центр бұд Министерство инвест развития предпринимательства ананы бар тәрелті болыр. Бейі центр бұд үз қайысқаннан үләлер, алата информация, консультация, онына субсидия. Жапчылан қайысқан әтір болаққа информация қасы направлениінен барар. Бейі предпринимательдер тұстарғар үлілей біт. Алата келінерге тұғалақ информация береметігер тиерін күрдік. Оны әтір болаққа тұғырігер, ұлыстарға бейі местетігер представителдер бұтпалар. Бәрсе қаз бейді ұлысқа келінер предпринимателер қатар өлелелер, тұғалақ информацияны, оны бұртын. Өчен ұлыстарға тиеніме, аяннан тиенін оны информация берер болақтыр өде? Бағалар, келінер оны олыр олыр, келінер өлелелері. Дон бейі представителісті өпті. Представителер, центр поддержки предпринимательства үлігілдері, предпринимателер қатар өлелелер. Қасылуыз, бізде қасылуыз айы. Оныттан бе жұғысқа ғамей бар бұд, республиканский центр. Бұйыл адрес бұталар ебіта өлеген төйінінен тұғанан текпен барығын, бе проспект Ленина 4.2 үстәғігер бар бұд. Бағалысты бе қален консультацияны лайқытын өп, тұқ бар информацияны мел ағыт. Оныттан ғамай үстәғі өлені, отан өлені табыт, именно білінге олық әдді білінен сайт, портал предпринимательства ден бар. Адырға портал .b14.ru ден, атын Google атықы сразу тақсыр. Ол сайт кекеренлер, әме жаннор предприниматель болықтырын бағарар жаннор, предпринимательдер онлайн консультацияны лықтырын хөп сразу сайт кекеренлері. Оның тұқ бар, тұғалақ информация, тұқ болы тұрарын, тұқ тәрілті бағаларын предпринимательство үйір. Құлыр бігі коллегалар бұт әме әлбақтар инфраструктура үйінің тәрілті бар. Оның бардың әме бардың сайтының контакттарын, келінер туынан жарықтананларын әме бардың көрек құхып, информация ағыз барда доступнай, барда сайт егер бар. Оның центр әпетім күлдік консультация алыр, информация берер, оны журнал тағары бұд. Түйірін ұлықтақтыр білерлер болу, байдам ден журнал бар, оны ол сақылы версия таға тұлынан, оны ұчалы тұлынан предприниматель күлтейден журнал тақсар бейеға. Бұл ғарттан электронна, әме бардың сайтқа көрек құхып, portal.b14.ru бағалыста келін көрін. Оны үйіз қайысқа? Үйіз қайысқа субсидия болар. Оны жапчылан текпін бары бұн. Субсидия жән жоннар бұдайалар, грант еғаныңылар. Субсидия, это значит, тон мұшылай таға компенсация. Алады предпринимательдер, уже предприниматель болан баран, бәлерін расходтарын, расходыр бұд документтарын берінлер, конкурсқа күтталар. Алады Рұсқы тұрбыт құрық чағын компенсирует дұқтырын хөп. Әте наға тұғалақ, қолығыр предприниматель ұжы Рұсқы тұрбыт түптірі возмещение күмдік чағын түптірілер. Аға, кенеха олған көмә болар.
улуска ме конкурска кытарган представительнарга тотары көп болот да. А вот эми чүгэдди кем батты. Аа, тептер тендер. Тептер тендер келтенен келер болду. Кычкарда көмө болот. Вот ол субсидирование түнү таха. Вот онук главный үрүн итебилинен бюджетка тоога хукулуктак, эге хукулуктак предпринимателем. Просто кирде билен. Аа. Онун там документациядан просто көрөр конкурска кеттер. Деген билемете ханга хаглачыларга хлор папка мустун то просто тухпар любой расход котом урагачын деп кодук да. Тухта пердин кодук документально, чтобы все было. Вот эти хлор улустарга төлөй дебит тегетте. Онна же саңа сагалан эле урбаник төртө элбилдери. Сылынай. Тэрбектери. Тон сагалатчылар ди. Сагалатчылар ха абиятын жылытын агын багарар ки Эльбир. Эльбен. Ага, Эльбир. Там предпринимательство балах. Жанрет Бахтер. Он бебеле тесте хен гиннен багдар жондар. Үзәдир болдакты. Хим бир баланын көрөр болдакты ди. Атан ага предпринимательство ден та хим бир кибеде эпетне сылан. Хлор одно дело, ну, регистрация на ден барстой, хлор да, или ханада. Тухпар барта үлеттен тахсар бәде тен тутулуктах болду деп. Аха, барта бәде тен тутулукта алген. Бәде бетне сылан. Бетне. Мушалай таха осознанный выбор да алген. Бәде. Онотон хөбүлүр жылытынан жартанар болукта, аха. Хала бетте идеалар тух. Ачана кем таарылак тахсылак болар. Онтан ха, чтобы кине оңурор жылата спрос тах болорун кудук. Онотон жоңго тухалах болунада. Алген он там хаглы кухеп, он там хазбит дилуска муниципальные программы Лардиан Баллар, предпринимательство Тухалах, ага, алихин ол нюнгу гранты начинающих дембар, улуска администрация итар ол конкурсу, коротко регистрация лангу палахат на бихе, мэрия отдел предпринимательства заявка хомер. Он там улуска администрация, максимальная сумма 3000 доллар. Был конкурс, была нас подтара. Гильга конкурсами тесайтными курокотен хэп. Поддержка один вкладка портал.b14.ru сайтка. Тухпар информация. Конкурс алан это сразу порта актуа. Тахсанер информация. Джерри Елена Бегехая, телепен келде. Истебит, алло? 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 Дорога была, Рон. Мен бұл тоқ етіп, ике еті олақ бұл. Мен бұл дәм таксисты бұл. Оны бұл ана егер возмещение расхода стенге мен машинам сатқаға кері өтілген, онына гараж бар, оттынар бар, қолы бұр, оттық маспар өне возмещение болыр дөге. Мақтал, аға, әрен келіп кетер. Вопрос көтен, мақтал. А так, алата таксиына жарықтан алатын, да? Таксидеті. Бир республика бұтығар, приоритетное направление Лардиан Баллар, хлор производства, тыхайство, это он социально ориентированный урбаник тарка приоритет, да. Вот он такси, это не грузоперевозка, это главное, лизинг, ну, оборудование, техника, точнее техника, машина и нубы полохотна, гиль конкурска, конкурс казахтерин хэп, ага, именно грузоперевозка, таксига. Таксига чё на лохам кырыгин? Вот. Сэм. Онтан же бияха хиги сурже тагалды гэдти. Байыл сайын, күхүн, бу республика тагы урбаниктар ганаллах форумнар аспыттары да. Ол тухундан жере хиги сурже аты кабиохайын ады. Күхін тағы көстерді. Бұл тәрәхен бұл основной бұл қомты бұл ұлыс предпринимательдерге арналған. Оның әлбақ предприниматель күтті бұта. Арғанай тоқтар, семинардар,
дискуссионная площадка, лар, тухлах, тренинг, он это мастер-класс был у нас подтара. Вот он на дальше которые выставка бизнес-экспо Булбута. Публикан мастер-класс по мясопереработке коронастыгат, по кондитерскому делу. Барда тугалах, потому что на месте так предпринимателяр, так тарелтеляр, хангагалачларга, тегерин ухтахтаргар, хайда курелилерин кодрелер. Бидже куленистен биялергер опытлалар. Опытлалар, ага, именно обмен опытом. Бу эмне болот ралда? Бу форум болбута сентябрь тегер. Он агас улустан бия мурачылар. Бәлерін табардырын, продукцияларын, атылы, көлдері, ағыл көлбіттері, шөбайдар әхін аспыта. Олығыр құрық жонлар білбәттері болу, тұқтырға Бехіха Республика ұлдыр, мөйтің ұрылылар, мороженай ұрылылар, сүйір ұрылылар, бәлхін әріп үндірігіне продукциялар. Олығы жөйді, Стартан келен бәлерін продукцияларын көрдер біттірі, атлабыттара, конкурсқа күтті біттіра. 50 лет победы болы наспыта. Үйрілер, сирейдер көкестерін астыларын ашығы. Жәрі бігеға мер еңкәлілер істебет? Алло? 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 Істебет? Саңарың бағалысты. Алло? Бағылына да? Алло? Да, да, істебет? И ты хасарданан? Ага. А здраво, Ларин? Здраво. Да, да. Хангарин, хангарин? Алло. Истебит, хангарин? Алло. Истебит, хангарин? Алло. Да, истебит, хангарин, пожалуйста. А, здраво, Ларин? Здраво, Ларин. Кере, истебит, хангарин, ты время не пронял? Нет, бо, ты серьезно, Ларин, джону, бахнай, каха истова, Ларин, сюзи, именно корячелеры того, индивидуальный предприниматель, урок, вистелер. Ити ата бігітні мағағындары дітті тәңнәк көбістелерді. Ити тоғын неге? Ити бастығы бапурос. Ой. Ити бапурос болағына... Күлді көрекші бірімі біт көлен көйін әппетті бет бірастығының білген қылғас рекламаға тоқту бұд. Келілор сіхерге ех білгіне көрелір ағуд. Елені Михайловна Константинова нағачуе сюжеттір көрдерін урбаниктар кейінлерін тұстарынан жөйбәті көпсәйті кене қамақтал болдын. Жауынна бігеға бұл үлді қалын қаманды кәлен ұрылылар, ғордынай ұлы ұғыттан атамайын әйле кеттен. Оны жәкенлер бәлерін үлелерін қамнастарын, нәйелектерін бұйыл сайын сүй-сүрбебес сылырын толбұт юбилейдерін туғынан кәпсе кәлділер. Оның жа бастатан тұран Роман Кононович Федоров, атамай нәйелеге муниципалінің тірелі бағылыға бейіға кәлен олар. Евгений Станиславович Федотов, тастақ нәйелек бағылыға. Оның Александр Иванович Егоров, Намылуғын маймаға нәхелек муниципалінің тірелі бағылыға, онына жа Диана Дмитриевна Данилова. Атамай нәхелеге муниципалінің тірелі әпшестіпінің сәбетін бірседәтілі. Үті әсірдіңі. Үті әсірдіңі. Жері көпсәметін сағалығың бағалысты. Бұл мен нәхелегім бұйыл юбилейдәк жылын түгір қылығы тәрәңдері тәрелі әдеб ұғықтары дейбі көрдіпті. Оны көл батақ, бұл орта аса жанлар білебіт, әбеске кәнгі түрді ұғы үйреті бесте қатағын тоқты ұйдіп кәмдерді ағаты, әйті бұл пақыленияға ұмнылды ғызды. Оны білейін, пақа дәсі қойту үлікпетіне білер, историйіні білер жанлар бұл бар әрдіғына әтіне өрпетен бет, бұл түрді бітін ұспытын ұрытан білекті әқпеттен. Бұл ұлаттарымен даша кәпсі еқтірі, қайдақ тұрақтығын нақтарын деп, бізді бір бөлік юбилейі болматақ, ұрпыт атамай ден Хақа Херенаттан біріме білдер көстер ағауға болар болады. Оны те ұмнылы бұғыты бітін өрпетен бет, өретен өткеттар бітге қалары бітін бағары бітін. Ол қылтан анаттан тіреңдері оңыра бұт,
оннутун быйыл тыңалта алгатын илдахан өйөн бу би юбилей бүтгер провинцияна камыгыятырын үстәхә менен орды ол онун бу би үшүлүс жугутка корат нелектер темсем мечети монес нелектер темсем быйыл билисти бит көрөстү бит оннутун дегенден ол хаңы бисти бу батак буду хакта атып алды ону ол быйыл же көрөстөк бетти дегенден ол төрөттөр бит уштар бу бары биддер атып алды Оны ти ханга үргетем бит үлләҗәк. Оны ти никитин кескеллах булды дигән бие бар. Әрене бит. Оны ки билгән ханга институт генеалогия дигән быел гатын тәрәлене. Оны именно бу төрекке өттен электронный вариантын оңорын тохта индикатор афиштерне тәлте курдык леле иҗеп итеп булганы билгән бюджеткә уҗе тохтанан штат күрелләр. Ити Аргунов Константин Ильичтен әмей патриот мәтен тәлте баһлавыт итетин баһлавыт ки халайын үлләтәйдер. Оны итетти берти би хакалар ол бир атама яре бол бака. Хакамы котта бары төрди битин усбутун кырата хәтте тогыз поколение атлы хаянда билек тахбут. Оны кулла кунды би келги үйне турар стит маскундук де буллык тахбут яны. Хомы яен би то хорактат бут үгүстер бит эдерекет билбет. Эбилеген бу бар эхтин эбетинере биле болдады. Ол кенниттен келбит. Европ көттүлөрүн шөйдү билбеттер. Ол эти мин ол өттө көргөтүлгөн багар. Эмне кызгастык? Эдере. Ага, Евгений Сенславович. Эдере. Тон. Эн санагын иштебит. Тагылы мен этем та мен тастан эле эрке тенче 12 кетенче мохаттай кылларга балык табытым. А бир сазыр. Олтон үлгү бир метр бораман конумиштин билсем бит. А Былдырын тастакка быйыл атамайга бу ала уугун тугелен. Ага ден тербип бет бу основной тугаттан опсай улаган политикаттан сеттерин такыбыта. Анда тыкы бу Роман Кошепетин курдук. Бир атамай бир бу атамай нелеген туга болбата бу основной улаган исторический хамсагын бастыгы көгөлөһүнө болор. Семи баргылдыта болор. Бу көлөнөттө көлөнө баран ияктар тенте бебит улаган тубагана алахпыт. Ала уга ден улхан тон тох булды. Рукута бета сыйлы улус болганлар бут. Ала уга бар атамай, кенеттен бие бой билеген исторический тохтарын үйрөтөм бе хаямыт. Атын анда шеттерем бит. Тө үйлө үйтө жабыт. Так, тохтын атып магарын бу кене основной туга ден бие бу генеалогия тугун фондатын хакаһын генеалогиянын фондатын бөгөргө тиге күштәүлене үтәк тапты основной селлах бит. Булар багылыкты жер кемер бир улган тугу приоритет уран үлелебит үлебит именно хаха жана бетин силихин мутугун билектахты. Төһөнөн эн эдерген да хатчанан эн бен силиски мутуккун эсе күчтахты билектахын. Бу Роман Кошепетин күрдө хебеске була саны кыжы гылды тоолду билеметигер онду кумнулду бары бола кама билинге эдерчакка хам улган эпетнес биги бебит рукубутун сахабут Сирин историятын бәбит төрөттөр битин жин жин билек таап бүтти. Мен халавра тахамы кен тутурам ден яметтен бу атамайдар бун толочу билемин. Агаметтен алгат олочу билемин. Мына билен алгат момами болантыр. Олин хас бидди хака эдер чата бәятин силихин мутугун билек таап. Мен аат илле булганта ханна хантан кин нахын ден. Ол та бен бен саха денер буллахына бен хантан кин нахын ханта ханна хан билек таахын ден. Тонан бу халавра институт генеалогии терилен анны күштәгүле бара турар антан Константин Ильич мен тәренемин бу үлетин тохтап бакка сөдәне әлбәх муниципалитет терилдер анны халбаһаннар бу хака һәрен офсе политикадер бу туга килдер ихтәрә дим мен тәрәлләх хала тондан бир бигөл хәтер була ага җавактал Александр Иванович багалысты дите Евгений Стасович әйткән күрдек ки ханта кина ханта ханнаган билектер ол кими хәрәрде келәр кими ра койып келәр нутан бу биге былырын маймага ага устар ден ыгыс бүпт ол ага устар ден имене бил элек ага устара төрүттере ул юк ен тастак нелеген ыгын кетере бир күн булабы да неген амыт Айдыгы болабыт. Огыны мен быйыл бихи хүрдәх улахан тәрәңе кытынды бұт. Эти атамай сүйшіп бебесі лыгар дә улахан республиканский масштабтах ұғық
ғылыпта, Рескөлге. Оны тиемет бұл білеген барынан 14-ні әлек. Оны кейрен ұлырыр. Ол күрдік Намулығыттан 5, Горнайтан 4, Кәбәйттен 3, оны түгісі көрінмаған бөлігі кейрер. Оны тұн бұл көдөйін әлекеде. Білеген тұн үші қаңы ұқпыт, кәңе ұқпеттен сыйыл сұрып тұрар, кем бағалақтың әлектер бағылысты. Бесшен көшін историядың өретін еті құту әліуіне онына бүлі әңәр өтті барыта атамайдар. Оның ұттан бесшен көші әбі оның қаңан еқпеттен мүт қадары әрер әрек тұрақсан алақ бұд. Бұл ағайық оныңынан түміктүр күміт, бұл сылы түміктүр күміт келектақ, оны жа әме үрдік тірәйін әқтік ұйтылы жемет әріне біт. Оны тұн күнді көрәшілер әйтіне ме бұл тірәйінге тұргыт боларден әдәрі сана алақ біт. Мұны тұн көрін ұрашылар ме атамайдар үлбек болықтақтыр. Оның тұн бағылысы біт. Мені көрдік әбен әтәбінді. Иті бұйылғы юбилейінің ғықпыты орыс қоғытын өттін әтәрәбіп болдаққа. Бұйым әннен анық бағылықтар бар болғандар, нәхілектер бары бәлерін күттіраз. Үптерін ұқпыттыра, ғанна болдағына тірәхенге бартын бәлері тәрейбіттіра. Нәхілектер бары бейді көріңінен тұғынан бары тірәхенлері тәрейбіттіра. Оның болдағының нәхілек бүйетіттен әрі бар бұта. Ғанна ұрбайнеттер бәлерін күттерін қатшыларын ұқпыттыра. Ғанна үлкен Әп, жәрі, мақтау. Диана Дмитриевна, бағалас дәйін, өлеген қамынасқын істейік біт. Бұл үшінегілік бағалықтарғар қол бұған кәпті әтаққа. Бұл юбилейіне сыл бұтын беге туақ сыллақ құрықтақ, бұл сылы атара бөткен әлбәқ дүйлігі бар бұта, жағалтта үңіран әпшестеріниктары, күрджағас ұтықтыр, бастыр, күрджағастар бұтын үңіран. Сөбе мұнек құрдығы оңырам барам бұт беге самай сүрін сұл бұт, сұрық бұт, бұт үйет ұлыстан нәхелектері, қомиятардан ала ұға оғанер түрдүлік нәхелектері тоғы үңірам бұт беге күттіған бұл сұлы оңырам бұткен кәпшеттерге мандық сұл құрық тұрыр бұт. Бұл үріңдер күхілдер балырын хағана ала салағынан тұрғаған сақолырдығына білі. Бәй аймағын білінмәп болу. Өсті оны оға әбілілер репрессиялағын кет. Оны білі репрессиялағын аймақтар күттен Аққастаны үйін кәлбет болуқтаға әті. Ол оны ол білі аймақтағы күрдіп үшігей соқ болан қалбыты хақаларға. Де білеген кәлемет білі телефон. Транспорт, сол, хайды бүтін кәрінеге бізсе хаты бұт, онын түрді бүтін түріп бүтін білек бүтін нады тоғы дейт ақына. Ити ғылақ оң ғылы бұтта, бігі түрді бүтін түрі бүтін білек тәк бүттен басты күтінен. Оны бұ үйінен әрхамай ұлаққан тұрық бүтін бұ күрекі бұ оғылырғы. Мен түрәбі дөйдіңінен маңның кен тұттуыны өзге тәқтәк біткен. Бұ мен сақабын, мен бұ жанырым ала ұға атамайтта мен түріттәк бін. Бұ ала ұғығар, бұ маңның ұғысы жөрдір бағылыр әті. Бұ маңның естеннен, бұ маңның әшчет, бұ маңның әлекке жөрдір бағылыр әті ден. Кен тұтта қанның бағар дөйдіңі, қанның бағар ұлысқа, қанның бағар ұрыбеннің дөйдіңі ғырыттағына біле хақатын бәтін түрәуі түр бәтін түхен бербәк құрдық кен керектәк боларын тұхығар демет біле оңыр бұқпыт. Тоғы дедіңі кейі иетін егер хүджеғырттан, айылан ұңғылуғыттан, бұл түрәуі дөйдіңі қаз бейді, хебірдіңі ото, маға барыта бұл кені ие егерттен таққан түрен, таққығыттан күнсерін көрерділі бұл үйінен әріп кейеққа хайды ғуылын берер. Кене қаз болан сиырыны болдық мүтчілі әттіққа әмтәк от, әмтәк халғын болар. Онан ол ұғы түрәйтіғына оннағар әтелдерді туақ өрері, астанғас таққа дейін. Суар өрерді. Күс ұғы түрәйтіғына ме ол құрдығы ме кене өрер айылары әлбәқтер. Онан бұ түрәйбінді өйді туар кене өрді болан баран кәлігіне. Түрәйбінді өйдітін айқалы ұруйду кәлігіне түрәйбінді күнігерді. Кене бұл мейін честейлер болбатақ, бұл түрәбіт дөйдіңтін честей келіяқтай. Кене халғы ғайдарын тұхығыр келіяқтай. Ол оны өйденер бұл кәлелерін құрдық өйдеттен, оны бұл үтчәт бейдін түрәбіт дөйдіңтін кен тұттарын тұхығыр. Сыла құрыптағы өтенлік бігі бұл ғылы ұйып-ұп-ұп-ұп. Оны тұн білден тұран еті бұл бағылықтар әппеттерін құрдық бігі олақ чугас-чугас сұтапыр, бұл территориалыне біле туағынан.
тоо дие дакана ити биги төрдүбүт ууспут ала ухоганнар бете атындайдылары атономоктору тоңстар херилен ала дүксүн ит ологолорттун ителен бедре быгыларыттан майгыларыттан тутталларыттан каттанларыттан көрөт бу элбек нехилеги өскеп бит намолуугар таңлас улуугар ол курду кылбыр ити маганга мекөдөгө бир ула мөдөнүгин багайбет олону көдөгө ген автабыт ити маган эки улуусу хиккердер барсет Мин ием бете түрдө улуу сыхы онун бекке чөндүк биле биги көдөхүлөр, биги улуу сыхылар дегендер аттылдар эте. Онтон аны бу тубактар эми ол улуу сыхы тубактан олок чугас иккен ар көстөхилге бар, тастак болобура. Итини биги болобура бу сахарын баран же билибит. Атамай улуу сыхы. Ага, жере дегенди бидин наха чүбек исте олорок курдук, эсе даганы билен кепсети якпет, билсе якпет, эжеттер бүтүн кытта билен рекламага токтобут.
Жамақта болдың, сақалы құтта, сөздәк нарын намын үнкені көлдіпет. Долгуына үнкені коллективінің білігін толар ұтығар, салаятшы Алла Филипповна Павлова. Бұ үнкені тұруарды Жанны Владимировна Севцева. Мақтал болдың. Дякі сәтебетін салғы ұтабыт. Кайы бол осатын тұпсары бірайек туғынан білігін қылғасты кәпсетебет. Айсен Егорович Павлов. Келін оларар, бұ атамай ұртос қолатын ұчутала, исток түмсі әдер ұчуталылар салаятшыда. Онна Василий Васильевич Павлов, атамай нәйілеген муниципалінің тәрелді бағылығын сол бұятшы. Жәрі бағалысты әйгі бәйіғі түлігі тұғынан жәрі кәпсен әді, бұл бірайек тұғынан. Бәйгі екі тұғынша 12 ғылаққа ұтток Әдір ұшыталар түмсілері боламыд, сылын айы ұтылар Атамайы Менникеті ден жылывай аңнюға реконструкция площади Победы ден проектінің күтті ұқыт. Бұл проект бұл сылы ден болар Атамайы бұл нәйлегіттен ағыдайды ұлу сәретігер күтті бұл құрсын бойыттар бұтын. Оның Советский Союз геройын Владимир Денисович Лонгинов атын сүрдіг атырын өйтетей болар. Бұл проект бұл чәрчетінен Чәрсетінен бойтабыз қартысқыларын, аттырын, ғырнетінен перетағы түйәрін әлей памяти болықтақ. Оныттың өсет ол тағынан вечный огонь, фонтан, площадьпы тұлы көйек үйнай олыр дұғыта, темір көйрету тағыны болбыта. Ол проект бұтың бігі бі 2-тіғінші 14 сылға ұжы анық ұтчат түмсетінен проект бұтың көндірімет. Ұтчат министерсті бұтың ұтчат, онына Декерген министерствовадың қымиетін неге керемі көміске әмбет миллион 200 соқығайдақ ғраны бұппыд. Оны тағынан олақтағы жағылта 570 тұғынша қатшыны әбей үбілайбіда. Ол түмігер атамайбыдың әлігін үбілейдіақ, алы ұғын ұғағар күйі болысытың үйрілі ғарылдыты болбыда. Ой, наға чүгі әп мақтал болдың жері. Василий Васильевич. Бұл площадь бұтың беге ұрауына бері кәріңе үләп біт. Осы беге қаманна отыттөет ұтчат үләп біті. Оны тағынан осколауыт үверінәшілері бары күтіс бұттара. Нәлек бұт лоқтауқтара тәрілті үләттір әтші. Осынан чиста бары тақамын үләп бітер біп біт. Оны тұт түгінен тұғанан мен бұл площадь бұттыр үләп біт. Жамбудыр чолан Даняк Степан Михайловичка, Иванов Кирилл Викторовичка, Филиппов Светлана Степановичка, оно тағынан Кәрекін Айталинаға. Оны тұн бияқы сөй үлдәқ күскі әкімірес бүттірі бияқы ООО Мегдастрой тәрілді, оны ООО Дороги Олекумы тәрілді әкімірес бүттірі. Олғыттан бұл олықта жалта аттан, оны нәлек адыттан барға мақтабын тәдіпім барым. Жамақтал. Аны бұл жәлбек проектағы нәйелек болдық. Те үрдел өтелбеғі оғы площадқытын тұту әме бұл бұрайек. Тұғынан бейға кәпсе кәлі Дария Михайловна Сидорова. Атамай ұртыс қолытың ИТ чағығыр директорын сол бұятшы. Оның кенені күтті бәйтін санатын кәпсе кәлі Габышев Эрик. Атамай ұртыс қолытың бейіз қылағын үйрін әтшеті. Жерап бағалысты. Төлбен үйін қайдағы үләлілерін қылғасты көпсе, ол құрдық спортивнай, культурнай тәрәхіндер, ұрастыны үләлері субботниктар сүрінден төлбен үйін ұтылалар. Ол түмігінен сылы бұға күріқтіген қайылақ төлбаға бігін әлек жағалтыда үс купила материалынан нағырадалыр үті үгістіктір. Ол онтан тирағарен беге төлбе 2 сыл тенгенен кайен баран ол сағаны сылаячынан өлелер Габышев Розалия Георгиевна амбастан сир анатан плашақы тұтутын сағалауыды. Онтан көқтөөх олықтауқтыр әмек ғоләйінлерінен ол құрдық Яковлева Варвара кейпамында елен сағалан салғы тұтулар ұтылы бұттара. Онтан сеттерен беге Материн Николаевналығын әте Министерство прозвитие гражданских инициатив әме бәйбет үрүддел оға өнер спортивный плашаққыта ден проект үрі бұппыт. Ол онына 146 түгінші ғран ұламмыт игровой комплекстыра қалан тұрор бұппыт. Әбі ол құрдық білі сыл ұстата плашаққы бұт әбілілен тұпсарылдан іспіті. Ол кемінен халбе қолы ұтылы бұта ғырастыны үлеті сүрт біткенгі субботниктар. Онына төлбәбет қазбедді лоқтау Бүйге мей плашақ қабытын өрілі ақ бұл ғайтілдер бүппет. Жәлі, әйлік ғанатын істек бүтін бағыры бұд. Мақтау. Жәлі? Бүй плашақ қабытығар кейл бүті жөй.
Төлбөвит орто тугар тураш. Анна. Эге орто площадкага жака жигити. Площадкага ньюгут. Волейболлубут, футболлубут. Турникка ачылбыт. Спортивный инвентарь бага бар ди. Бирогалар бәлдерләр тохтатар, сырдактар. Турни тох, скалалазаниялар, она хаҗаллар. Качанлахтар, хеп, жаманамақтал болдын. Жері бұ, аны, бұ интерегені баға лента времени кинолета пес ұғылу дженіме интерегені проект бары бітті. Ол тұғының беғы бағалысты. Кәпсәңірі, Ксения Михайловна. Атамай лента времени ден кинолета пес ұғылу проектін бұ атамай сүйсірбе бес сылақ юбилейін көрсөден проект құрыпып бұд. Гражданское общество министерства таттан эти проект бұд. Тогда 1 миллион гранулан лбутпут. Это проект чертитнен кинолета писпут без полок тантурар. Бастака полок нехлек история тангардаты. И кис сери кытылахтарын херига кытывыт бетрендер битин хардаты. Онна беге табир герой дахпут Владимир Денисович Лонгинов. Кине олоғын сырдапыпут. Үхүс блокпут терлтелер. Это нехлек терлтелере общественный. Бағына қағыстывалара, индивидуальны біртіматилары керелдер, 400 блок апшестеріне қамсағын туғынан, оны бәхіз блок үтчат, оны чөлілуғы тематығыр. Маны туқылақ бұ проекті құрып бұп дір болаққа бүгі нәлекпіт историятын, олығын жағын, кен тұттар жонар бұтын ғырдаты, оны үйететі болар. Маны үтчаттар бәлір олық инструкторынан білінер демет бұ Чаттарган амата ол курдук чат специалистинен лир Татьяна Владимировна Алексеева эпитнестеганан атан Илян Хаглан терибите. Он кас блога ја тусус па режисер, режисер, монтажер, оператор, сценарист темет Арарталан. Атан ти кас блога ја та бести чат не тусус па лев витер. Чаттар. Бу манна тан бу чудонче бирдој лактар бататан нехлек ата кен тутар жанорутан интервју лалдубата. Ото бу ки не битен беги, беги инвка тугар атан бирех битен багравот, кадетерех битен на багравот атан. Кадетерех. Кадетерех битен багравот аха, тус па бири бухетна. А так ото бу гранга улелеги тунан кепсире полака, нехлек бюджета атан гадас дотацияга субвенцияга лорор. Бу атан нехле нях санаттан дхе доход кирелите тутулуктах, оно Мата бюджет қачыта нәхілек құрық қалғалар дәрі туырардарға көрілдер болдағыда құрық бағанағын идеяған ұлыққы келдеріге құлбыра қатчылық отай тейбет. Ол еген тастан қатчы келдерерге дейін бейіқа ғыл құрық тұрбыта. Ол күрдік білген аған тағардақ бұтына үтчат онына декерген министерство атыттан, гражданское общество министерство атыттан, опсая именно сетим некоммерческая түмсе атыттан 5 миллион гранулан тұрабыз. Құлыбыра ұлан көрдіқ бөтін 2 тұхынша 14 ұллаққа, әтті 116 тұхыншаны, 2 тұхынша 15 ұллаққа, миллион 105 тұхыншаны, оны те кейнебет 1 миллион. Бұйыл 2 тұхынша 17 ұлға темірі ғары проегінен 642 тұхынша ұлында. Сеп! Чилер түгілге семяқтыра дейін моданы көре оларағыт
Салаячи Ефремова Варвара Ефимовна. Білеген жебу таңастырын, саттырын туғынан бейеқа сәйілі кәпсеге кәлі Мария Дмитриевна Яковлева атамай сыңылын кейлін директоре. Бағалысты. Білеген бұл ең тұтты кәпсеқпен бағарауын үйкі төхімча сәтті Аллаха Яков Ефремов көғіләхіннен кини тапталлағы еті Варвара Ефимовна народ мастера салаячыла нәхелекпет дегі хайкаларын, әвәлерін түмәтардан бұ кылынан селінен істенер общественный күмсі тәрілі бітер. Бұ кинлер бұ үлелен, бұ үлелері Арас республиканскай Российский выставкаларга кыттан сетихилере олу сәлбәк. Хомо юғын бұ дихи яшы бұд, бірін дихи кәккәбетігер суық, оны кені білгі төрәбіттірі бұ иеті ағата тұрырсаннар. Икі түхінші 15 сыллаққа бәбіт нәхелік біттігер бастықы кылттан селттен республиканскай выставка тәрені күппіт. Манна 13 арас олыстартан, нәхелектерден 5-9 селінен, кылынан тігер істенінгер, модельердер келен кыттанлар. Бұ көрі конкурс бұтын олыс интересіне, олыс үдіртті хамнақтық үппіттар. Бар бұта? Ол күрдік. Бұ ағаяқ қонығынан бұ сәтеніне өйкем, өксөкілің өліксөй атына нұроттар дұғырдығыларын жетігер. Иккіз республиканскай Яков Ефремов сұрдық атын үйетіттен кылттан қынаттанан сиеттен сетімненден бұстапқы болары тұрақ. Оның күнді жоқызқай олықты ақтарын, өлдіктерін бұқа барғытын онына күйтәбіт. Оның ғада жүгей седірен ұқтақ үлелері көрді бүйт. Жамақтал бұғылдың барғытығар. Күлдік тағына қайдар кейі құта бұлі қайдары сайдан әсі арылды құрдық айылақ оң ұқтарды. Мақтал бұлдың еға. Жәрі бұл кәрсет ебетін салғы ұйтабыт. Жә үйінер көлінені ETG ұсқолы жалтын күтті сібәйін тұғының білеген кәпсәт ебет болар. Матриона Николаевна Ефремова, Владимир Лонгинов атынан атамай ұртосқолатын директоре. Бағалысты. Бұлғы өрақ жылығар атамай ұртосқолатығар. Нәхілі әкпіт сүйсірбе 5 сылдақ юбілі өйін көрсі, ұрауына сүйсірбе 5 үйірін әчілі ағылар абуд. Онына Фүрбет ауыз ұчудал айымне лақты күлелдер. Бұл өскола бұд ағыры қайсықалақ. Онын бұл ағаяға соқ социальный партнердарда ақпыт. Ол күрдің 2012 жылдан бұл өскола бұд оғыны сайынларығы нәхілі қығын туған үйден темаға республиканскай инновационный площадка бұғытынан үлелдер. Ол чөрчетінен нәхілік таланнақ, олықты оқтыры, мастардары оғыны хайынларығы саталары ұйталылар. Онына босқа үлі күрдің, өлігін бүйеге нәхілік бет бағылыға нәхілік администрацияда өйен сылын айы бастың социальный партнерден қарчынан біремие ғыран күрдік тұттарар. Онығата наға көмәлі ақтен әтәбін көғілір, стимуллақ. Оны тәңе бүйеге бұ үлі бетінен әте үлі өте өмікті ақ болу тұттың 2015 сыллаққа Илдархан ғыранылан тұрабыд. Онна бұ 2016 жылдағы Всероссийский лучшая школа в неурочной деятельности ден күрәққа лауреат атын ұлы бұ үлі. Оның бұ үлі бітегер бұ нәхілік администрациядың күтірі белгілі әлімет үйте өтімікті әқтен әдәбі. Онна ғорнай ұлығығар бігеға лучший класс ғода ден рейтинговай күрәғы ұтылылар, осқолалар үккарділағығар ұлы сүрдінен. Онна әме нәхілік бағылықтары, нәхілік басының қылағы ден, әме қыласына коллективтары өйір біремелері тұттарыр, онығыт әме наға көмәліғ тұғын бұл осқолы үлетігер қамынағы бар. Сөйіп, жәрі мақты. Марина Петровна, бағаластайын сынағын. Бүйегі болағына атамай нәхілігін сөзсірбе 5 сыллақ юбілейін көрсі, атамай нәхілігін жағылтатын үбіләхенінен народ кескілік әнчәрі үтчатығар ден проекі үләғі келдер бөппет. Бұ проек сүрін сылы оғыны өріққа көгілі әнде.
Манна болана рейтинговый конкурс. Рейтинговый конкурс түмүгүнөн эки былырыңы үөрөктылыгар хэтте үрдүк көрдөрүлөх үөрөнөтчү. Москва куракка баран сынянан неделе курдук. Келбитти сынянан келбиттере, манна кинелер традиционный экскурсиялары таанын Терчаковская галереяга, планетарийга, аквапаркага, Останкино телебашнетыгар сылтын элбагы көрөн билен келбиттере. Бу проект буланы барыта атам вообще республика дүнөн сок проект буланы, но буланы бәбет испитигер бу нехилек администрацията маны биеги проект бутын поддержкалан, манык үбүлэхэни көрбүтүгер мактал бутын тирерде бит Роман Коновичконы кисени Михайловнага скол администрациядан атыттан. Она быйылгы үөрөк жылыгар эме бу рейтинговый конкурс бут салгы барар, быйылгы конкурс түмүгүнөн 10 бастын көрдөрүлөх ого, үрдүк көрдөрүлөх ого Санкт-Петербург коракка сынын барып тактын. Чөйди мактап. Аха. Жере, онна же бу төрүк жырык, же бу темири ухары дине ме бу интерхене бай бир ек бар эбет утугуна биха кепси келелер Самсон Иванович Сидоров, атамер тоскулатын учутула, онна Василий Иванович Герасимов, намулугун тастак нелеген мастера. Баалысты эстебек. Бу темир ухарытын боллагына сагылып бидигер чинчи билеттен хаглабыппыт. Ол курдук 2 жылы быга неделеле экспедицияларга кажамыт темир уха темир урудатын булан агалан диен агаламыт былырын алтынча ыйга темир ухар бапыт. Бу баалай баныбыз келен тасдактан келен бияка мастер класс көрдүрөн у темир ухарытын илен хаглабы да. Аны улам бехи темир уха темир битин 5 кило алтасы жыл бапыт. Антып ол темир битин Буллагына анализка пистех Ларионов атынан пистех тугар институтугар анализка кытымы дүшүе түмүктөр тутанылар болот. Ол окулдук онда быйыл бу ыхка жанырга нехилекке көрдөрөр бит бу ыхк бир күнүнүн дуох икки окко темир ухар болот. Кылдан акыс келен болот. Аха, бу мастер-класс айын курдук көрдөрө отту. Онду курдук каямбыт бу нехиленияга дуохтамыт интерестардан темир темири уханыга жана тухт уяры оголору уяры бу мага көтөрбөй бит. Антан холобар экспедицияга эти улахан жана жалдар дос кологолорун эмне жалдар? Кологолорун улахан класс оголорун эмне дейлени бу ойуп көбөрөм бу сит төрөктөн баран көрдөн тимир урдалары. Лакер бирок жет бес көстө ахыр. Жана кечек табистен жан бел улахтан бел же оголор болгон жеңне ахтты. Айып ханга кетсе бестен. Э, жере ким Василий Иванович. Киддах пагыда болла чуга хачылар ок. Эбек баки хекер бите сохиб путан ухана. Ата би кетенче би султан сагалан тен үрөтен тинчем барамыз экспедиция батерия мит кетенче гон биттен ухарын сагалан. Ухары нахан рахан. Туспон туспак сянчи. Аха. Же мактал болдун. Роман Коннович я тимекке эне тугу этиң эти бу келечилер битигер баалыс. Төрөт жерик тууна тыкратык эбен бири хам багарабыз. Буттан би эбегелер бит булыр булыр гаттан касыу анарат төрөт бит болда Аллах бит бакай жебит. Би нери кетти баратыгар бу тугас тийтинде мулун нектер гадда атамайтан төрөт тактар жа баратыгар темир устара баалдар бит. Ону тегер гетеми билеген эмити жерге күйдө жебит. Онотун бу быйыл айын эти үле биттимгер мен эмити кетти хам бу улатага кетти хам. Бәйәм ити үрәккә тах бирәккә хәтәр тастан бу гулларын ылымыт бу илибина тах менән бу бүлкә бу хәтә дуаман гонны. Бәйән. Бәйән. Бәйән илигенә. Ваны тубы билен хакыйкатын курдык дәһананан алыр. Бәйән киетен мин кыдаҗон итле бит мен ул куру киятын ки хатыр тахты. Хатыр тахты. А, уна хата фоллахны тол киетте тахты. Кайдар үйдү билдеп. Мы бу маны бу Самсон университетте бу яйыны бу хаҗар граммын бу туактан хакатан ага жолдонун айдым. Маны хатанар битти. Хатанар битти. Мен дотон ул би наха барыта промышленностьтен доход келер ихтиярый дем болбатак. Ты эрегер жерик бар бу. Ол жерегити багылаңатын биремие эрек кыскыс кеттен бу
Timir bir tuharıta. Onda itinlik kayınskalar bir hekati kol bir kukurduk elbaktar. Kandık bağır kayınskalar tuhtan min nehliyem genok olavur. Barış yüz bürgen gerektah. Gerektah olan olur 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 olur. Onu ol iti bilgin politikanı bir bepin toko üle huvaq diyen, tığırıgar üle huvaq diyen ırtalların. Diginen tığırıgar üle bar, gerek var. Onu bir Halalıktalar taharamı bu gönlük ottak olan siti yektar. Ce mahtal bugün kalbet yalancıtlarga istinlik mahtana bıt. Ce bu roman konanevi çayıqa ulaqan eme mahtanıq bütün bağıra bıt. Jongun ağalan ce bu kariyatçilerge sırdatan. Naha köktek, çatlarga sol hüddek köktek, sırdık sebeleleğe sana alırın bardın şeybadek eter. Tığının bir bitirte hüddeğine miyastırını bıt. Onun ce anı